Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat yang seterusnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi dalam ad-dunya, dunia, wa dan akhirah, akhirah. Ini pun kita dah banyak kali belajar. Wa dan yas'aluna, mereka bertanyakan. Ini fil mudhari' daripada sa'ala. Yas'aluna, mereka bertanyakan kepada engkau, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an, berkenaan atau mengenai al-yatama, anak-anak yatim. Qul, katakanlah, islahun, maknanya mengadakan perbaikan atau mengadakan islah, la, bagi hum, mereka ini kembali kepada anak-anak yatim tadi, khairun, itulah yang terbaik, sangat baik. Wa dan in, jika tukhalitu, kamu bercampur atau bergaul dengan mereka atau bersahabat hum, dengan mereka, fa, maka ikhwan ni maksudnya bersaudara. Ikhwan maknanya bersaudara, kum, kamu. Fa ikhwanukum, maka mereka itu sebenarnya saudara-saudara kamu juga. Itu maksudnya lebih kurang. Wa dan Allah ya'lamu, mengetahui, al-mufsidu, orang-orang yang membuat fasad atau yang membuat kerosakan, min, dari atau dibandingkan dengan al-muslih, orang-orang yang mengadakan kebaikan atau orang-orang yang mengadakan islah. Wa dan lau, kalau. Sya'a maknanya diinginkan atau dimahukan. Allah Ta'ala, kita selalu sebut insya-Allah jika diinginkan Tuhan atau jika Tuhan berkehendaki, jika Allah berkehendaki. Walau sya-Allah, dan jika Allah Ta'ala mengkehendaki, la, pasti, a'nata ini maksudnya sesuatu pekerjaan yang kita tidak mampu untuk melakukannya. Itu maksudnya a'nat. Jadi a'natakum, kepada kamu, maka Allah Ta'ala akan boleh menjadikan situ payah atau susah bagi kamu. Inna, sesungguhnya Allah Ta'ala azizun, maha perkasa, hakimun, maha bijaksana. Jadi terjemahannya yang mudah, fid dunya wal akhirah, di dunia ini dan di akhirat juga. Wa yas'alunaka 'anil yatama, dan mereka bertanyakan kepada engkau mengenai anak-anak yatim. Qul islahun lahum khairun, katakanlah jika kamu mengadakan islah di kalangan mereka atau dengan mereka, maka itu adalah yang sangat baik. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, dan jika kamu bercampur atau bergaul dengan mereka, dan sesungguhnya mereka itu adalah saudara-saudara kamu. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, dan Allah Ta'ala itu mengetahui mereka yang melakukan kerosakan dibandingkan dengan mereka yang melakukan kebaikan. Walau sya'allahu la'anatakum, jika Allah berkehendaki, dia akan menyusahkan kamu atau membuat kamu payah bagi kamu. Innallaha azizun hakim, sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha perkasa, maha bijaksana. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ayat ini kita dah belajar sebelum ini tentang semasa berlaku peperangan, kan, kita perlu berbelanja di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana tindak tanduk kita
perlu bersabar, perlu tegur, perlu tabah, jangan memulakan peperangan, dan kalau berlaku peperangan sekalipun kita segera mencari perdamaian. Jadi seterusnya ini pun sama juga. Ayat ini menerangkan mereka bertanyakan kepada Rasulullah SAW mengenai anak-anak yatim, dan biasanya bila dah berlaku peperangan banyak akan terjadi anak-anak yatim. Kerana ibu bapa mereka atau bapa-bapa mereka telah gugur dalam peperangan. Kalau kebiasaannya sebelum Islam, kalau mereka ada berperang di antara mereka, kaum dengan kaum berperang, dan bila ada anak-anak yatim yang ditinggalkan di belakang, mereka akan memperlakukan dengan sangat buruk. Mereka akan merampas harta benda mereka, ya, mereka tidak akan memberikan hak-hak mereka, mereka biarkan anak-anak itu terbiar. Tidak ada di mana mereka nak bernaung, tidak ada tempat. Harta-harta mereka semua dirampas dan mereka tidak dihargai dan tidak dihormati. Ini yang berlaku sebelum Islam. Jadi dan mereka anggap waktu itu, zaman jahiliah, mereka anggap itu boleh, tidak ada masalah. Kerana siapa yang kuat, mereka yang berkuasa. Jadi selalu anak-anak yatim ini terabai, tidak mendapat sokongan atau mendapat bantuan daripada sesiapa pun. Jadi mereka pun bertanyakan kepada Rasulullah SAW, di dalam Islam bagaimana jika kita menghadapi keadaan seperti ini? Apa yang kita perlu lakukan terhadap anak-anak yatim ini? Jadi Allah Ta'ala mengajarkan kepada orang-orang Islam, orang-orang mukmin dengan perantaran Rasulullah SAW bahawa kul islahul lahum khair. Katakanlah jika kamu melakukan kebaikan kepada mereka, itu adalah sangat baik. Maknanya kita perlu memperlakukan anak-anak yatim ini dengan islah, dengan kebaikan. Sebab apa? Di dunia, kebiasaannya, seperti saya katakan tadi, zaman jahiliah dan di mana-mana pun sampai sekarang pun, masih ada orang-orang yang melakukan keburukan-keburukan, tidak menghormati, tidak mengambil kisah nasib anak-anak yatim ini. Apatah lagi kalau kita lihat dunia pada hari ini, kalau dah berlaku peperangan, jadi anak-anak yatim ini terbiar, harta mereka boleh dirampas dan mereka tak mampu nak melawan kerana mereka masih kecil. Jadi Al-Quran mengajarkan bahawa kita perlu adakan islah bagi mereka, perlu ada rancangan untuk mereka. Tak boleh juga kita terlalu berlembut pun tak boleh juga, atau kita terlalu keras pun tidak boleh juga. Sebab kalau kita terlalu berlembut, contohnya kalau anak-anak yatim itu telah kehilangan mak bapaknya dan ada harta peninggalannya, dan kalau kita terlalu berlembut, biarkan dia berbelanja, buat sesuka hatinya, ini pun boleh merosakkannya. Atau kalau dia ada dapat harta daripada orang tuanya, tapi kita merampas, mengambil tanpa kebenaran, lalu mengabaikan anak-anak yatim, itu pun tidak boleh, itu pun tidak dibenarkan. Apatah lagi zaman hari ini ada orang yang eksploitasi anak-anak yatim ini, mereka jadikan pembunuh upahan ke, atau melibatkan mereka dalam militeri, dalam askar, dalam peperangan, atau menjadikan mereka susah bomba. Ini langsung semua perkara-perkara ini tidak dibenarkan di dalam Islam, dalam pelajaran ini. Al-Quran mengajarkan kita, orang-orang beriman, orang-orang Islam, kalau terjadi seperti ini, anak-anak yatim ada yang ditinggalkan, maka kita perlu memperhatikan kebajikan mereka. Ini pelajaran ini memang sangat luas kalau kita nak kembangkan, tapi secara dasar, secara kasarnya, inilah yang saya sampaikan, bahawa perlu ada rancangan untuk mengadakan islah bagi mereka. Nanti kalau siapa yang kurang jelas, boleh tanyakan kemudian nanti. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, jika kamu mempergauli mereka atau bercampur dengan mereka, maka sesungguhnya mereka itu sebenarnya adalah saudara-saudara kamu. Jadi Al-Quran mengajarkan bahawa kita perlu melayan anak-anak yatim ini seperti saudara-saudara kita. Kalau katalah mereka masih anak-anak, masih kecil, kita yang dewasa, kita yang tua,
Kita perlu melayan mereka dengan menunjukkan kasih sayang kepada mereka. Kita dibenarkan, Islam membenarkan kalau dia ada harta, kita boleh gunakan harta itu untuk perbelanjaannya. Kos pengurusan itu kita boleh ambil. Sehinggalah apabila anak itu mencapai umur dewasa atau 18 tahun ke atas dan dia telah mendapatkan didikan, pendidikan dan faham benar kedudukannya, jadi harta itu perlu dikembalikan kepada mereka. Biar mereka mengurus sendiri. Ini yang dimasukkan di sini, wa'in tukhalituhum fa ikhwanukum, jika kamu bercampur dengan mereka, melayan mereka, sesungguhnya dia itu adalah saudara kamu juga. Jadi apakah kita mahu melayan saudara kita dengan merampas harta bendanya atau menidakkan haknya? Jadi Quran memperingatkan kita supaya mereka itu perlu dilayan seperti saudara-saudara kita, sebagaimana dalam waris daripada kita dapat waris daripada harta orang tua itu, tua kita perlu bahagi-bagikan mengikut faraid ataupun seperti yang dia kehendaki, sama rata atau sebagainya. Jadi kita lakukan seperti itu, sama juga kepada anak-anak yatim ini, kita perlu lakukan perkara yang sama. Seperti kita melakukan kepada saudara-saudara kita apabila kita mendapatkan hak warisan tadi. Jadi anak-anak yatim ini, hak warisan mereka perlu dipulangkan apabila mereka mencapai umur dewasa. Janganlah kita merosakkan atau menghabiskan harta bendanya dan mengabaikan anak-anak yatim ini. Wallahu ya'lamul mufsida minal musli. Allah Ta'ala sangat mengetahui orang-orang yang membuat kerosakan dibandingkan dengan orang-orang yang membuat kebaikan. Sebenarnya Allah Ta'ala sangat mengetahui. Kalau katalah benda ini terjadi pada diri kita, ada di kalangan mungkin anak-anak saudara kita yang kematian mak ayahnya dan mereka di bawah penjagaan kita, Allah Ta'ala tahu sama ada kita melakukan kerosakan atau melakukan kebaikan. Dan macam-macamlah boleh terjadi. Allah Ta'ala sangat mengetahui sama ada kita merampas mereka, harta benda mereka, atau kita mempergunakan mereka, atau kita menghina mereka, atau sebaliknya kita menjaga mereka, memelihara mereka, mendidik mereka. Itu Allah Ta'ala mengetahui sama ada kita buat kerosakan atau kita membuat kebaikan. Ini pun banyak contoh sebenarnya yang terjadi dalam kehidupan kita. Walau sya'allahu la'anatakum, dan jika Allah kehendaki, dia boleh menyusahkan kamu. Maksud ayat di sini memberikan kepayahan kepada Allah Ta'ala boleh saja membuat satu perintah bahawa kalau ada anak-anak yatim, kamu langsung tak boleh menggunakan harta benda mereka, harta warisan mereka. Berikan semuanya kepada mereka. Tetapi Allah Ta'ala tidak berbuat demikian. Allah Ta'ala mengatakan untuk kos pengurusan, kita boleh gunakan untuk mendidik mereka. Supaya kita tidak terlampau memberikan terlalu manja kepada mereka dan tidak juga terlalu berkeras kepada mereka. Kalau kita terlalu membiarkan, berikan apa saja yang dia nak, ini pun boleh merosakkan mereka. Dan kita perlu berhemah dalam berbelanja, sehinggalah ada berbaki apabila dia dewasa, dia boleh mendapatkan baki daripada harta waris yang didapatkan itu. Di sini maksudnya Allah Ta'ala boleh saja membuat kita susah. Kita tak boleh ambil langsung, tapi Allah Ta'ala tidak berbuat demikian. Allah Ta'ala maha mengetahui. Dia mahu kita menjaga anak-anak yatim ini. Kenapa di sini pula Innallaha azizun hakim, Allah Ta'ala itu maha perkasa, maha bijaksana. Tadi kalau kata anak-anak tadi kecil tadi, anak-anak yatim tadi tidak mampu, kan kita yang berkuasa ke atas mereka. Jadi kita yang berhak ke atas mereka, kita yang boleh melakukan apa saja kepada mereka. Kita berada di atas mereka, kita yang berkuasa. Tapi kalau kita melakukan kerosakan, perlu ingat Allah Ta'ala ingatkan di sini, Innallaha aziz, sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha perkasa. Sebagaimana kamu berkuasa ke atas mereka, Allah Ta'ala pun berkuasa ke atas kamu. Kalau Allah Ta'ala tahu kita telah melakukan kerosakan, kita telah melakukan kefasikan, maka Allah Ta'ala akan membalasnya.
Ini Allah Ta'ala peringatkan kepada kita, Innallaha azizun hakim. Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala maha perkasa, maha bijaksana. Allah Ta'ala mengetahui. Dia perkasa dan dia mengetahui apa yang kita lakukan. Jadi ayat ini tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya adalah satu pelajaran bahawa untuk mengagungkan keyakinan dan keberanian orang-orang berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dalam masyarakat Islam boleh wujud suasana seperti ini apabila anak-anak kehilangan ibu bapanya dan masyarakat Islam pada waktu itu mampu untuk menjaga anak-anak yatim, mampu memberikan perhatian kepada mereka, tidak merosakkan mereka, tidak merampas harta benda mereka. Jadi orang-orang akan timbul keberanian untuk berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan sanggup mati di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana mereka yakin, mereka tahu kalau aku mati sekalipun, anak isteriku nanti masyarakat Islam mampu untuk menjaganya, mampu untuk memeliharanya, mampu untuk menjaga kebajikannya sehingga dia mencapai umur dewasa. Mereka akan timbul semangat untuk berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau dalam masyarakat Islam itu tidak ada perkara ini, tidak ada suasana seperti ini membuatkan orang-orang akan takut untuk berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa akan jadi? Jika kita mati di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, apa akan terjadi kepada anak keturunan kita nanti? Mereka akan dianiaya, mereka akan dieksploitasi, harta benda mereka akan dirampas. Jadi mereka akan risau atau takut untuk berada di barisan hadapan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu Allah Ta'ala lemparkan kepada kita pelajaran ini supaya orang-orang semangat untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, sekalipun mereka mati syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, namun kebajikan anak keturunan mereka itu tetap terpelihara. Ini yang diinginkan. Ini sangat luas lah. Nanti kalau kita libatkan dalam segi kerajaan, ada pencin, ada bantuan dan sebagainya. Tapi pelajarannya sebenarnya di sini, bukan setakat bantuan pencin itu saja. Maksudnya islah ni, bila dikatakan islah ni, segala-galanya. Pendidikan mereka, akhlak mereka, kesihatan mereka, harta benda mereka, itu perlu kita melakukan islah bagi mereka. Baiklah tuan-tuan, kita sambung pada ayat yang seterusnya. Wa dan la, janganlah tankihu, kamu menikahi musyrikat, perempuan-perempuan yang musyrik, hatta sehinggalah yu'min, mereka itu beriman. Wa dan la'amatun, amah ini maksudnya hamba perempuan, mu'minatun, yang beriman, dan sesungguhnya hamba perempuan yang beriman khairun, lebih baik, min, dari atau dibandingkan musyrikah, perempuan-perempuan yang musyrik. Wa dan lau, sekalipun ajabat, menakjubkan, ta'ajub kita katakan selalu kan dalam bahasa Melayu, ajabat kum, sekalipun perempuan-perempuan yang musyrikat itu menakjubkan kamu atau menarik perhatian kamu. Wa dan la, janganlah tankihu, kamu menikahi musyrikina, orang-orang musyrik, hatta sehinggalah yu'minu, mereka itu beriman. Wa dan la, sesungguhnya atau bagi abdun, hamba sahaya lelaki, mukmin, yang beriman, khairun, adalah lebih baik, min, dari atau dibandingkan musyrik, laki-laki yang musyrik. Wa dan lau, sekalipun a'jabah, mereka itu menakjubkan kum, kamu. Sama juga bagi lelaki ataupun bagi perempuan. Ulaika, mereka itu, yad'una, orang-orang yang mengajak. Dan kita selalu katakan dakwah, da'i, dari sini dakwah.
Yad'una, mereka mengajak, ila, ke arah an-nar, ke arah api. Wa, dan Allah Ta'ala yad'u, mengajak, ila, ke arah al-jannah, kehidupan syurgawi. Wa, dan al-maghfirati, dengan keampunan. Bi, dengan izni, izin. Bi, nya. Bi iznihi, dengan izinnya. Wa, dan yubayyinu, telah dijelaskan, telah diterangkan, ayat, tanda-tanda, nya, tanda-tanda Allah Ta'ala tadi. Ayat ini tanda-tandanya li, bagi an-nasi, bagi manusia, la'alla, supaya hum, mereka, yatazakkarun, mendapat pelajaran, atau supaya mereka mendapat peringatan. Jadi terjemahannya yang mudah, wala tankihul musyrikati hatta yu'min. Janganlah kamu menikahi wanita-wanita musyrik sehinggalah apabila mereka beriman. Wala amatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatukum. Dan sesungguhnya hamba sahaya wanita yang beriman itu lebih baik daripada perempuan-perempuan musyrik, sekalipun perempuan-perempuan musyrik itu menakjubkan kamu. Wala tankihul musyrikina hatta yu'minu. Dan janganlah kamu menikahi laki-laki yang musyrik sehingga mereka beriman. Wala abdun mu'minun khairun min musyrikin walau a'jabakum. Dan hamba sahaya yang mukmin itu adalah lebih baik dibandingkan musyrik, orang-orang musyrik, sekalipun mereka itu menakjubkan kamu. Ulaika yad'una ilan nar, mereka itu mengajak atau menjemput ke arah api. Wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biiznihi. Dan Allah Ta'ala mengajak atau menjemput ke arah syurga dan ke arah keampunan dengan seizinnya. Wa yubayyinu ayatihi linnasi la'allahum yatazakkarun. Dan dia telah menjelaskan tanda-tandanya bagi manusia supaya mereka mendapat pelajaran. Jadi ayat ini maksudnya ada perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang-orang beriman, apapun keadaan mereka tidak dibenarkan untuk bernikah dengan wanita-wanita yang musyrik, yang masih melakukan syirik. Mereka boleh bernikah dengan mereka hatta yu'min, apabila mereka beriman. Selagi mereka tidak beriman, tidak memeluk agama Islam, kita tidak dibenarkan untuk bernikah dengan mereka. Jadi Allah Ta'ala jelaskan lagi. Wala amatun mu'minatun khairun minal musyrikatin walau a'jabatukum. Dan hamba sahaya daripada orang-orang yang beriman itu lebih baik daripada kita menikahi wanita-wanita musyrik, sekalipun dia itu cantik, kaya raya atau menarik, yang menarik perhatian kita. Ini perintah kepada kaum lelaki yang ingin menikahi wanita-wanita. Begitu juga kepada wanita-wanita. Mereka juga dilarang untuk menikahi laki-laki yang musyrik. Boleh menikah dengan mereka hatta yu'minu, sehingga apabila mereka beriman, memeluk Islam. Wala tankihul musyrikina hatta yu'minu. Begitu juga wanita-wanita Islam, wanita mukmin juga dilarang menikah dengan lelaki-lelaki musyrik kecuali apabila mereka beriman. Wala abdun mu'minin, dan hamba, sekalipun dia itu hamba atau miskin atau lemah di kalangan masyarakat, tapi dia itu beriman, menurut Allah SWT itu dia adalah lebih baik daripada lelaki-lelaki musyrik. Sekalipun lelaki musyrik itu mempunyai kekayaan, handsome dan sebagainya, tapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah perkara yang sia-sia. Bagi Allah Subhanahu Wa Taala, perkara-perkara ini yang akan membawa kita kepada neraka. Ulaika yad'una ilan nar. Mereka itulah orang-orang yang membawa kita kepada neraka.
Tetapi pelajaran ini yang kita belajar tadi, Allah Ta'ala mahukan wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biizni. Allah Ta'ala menginginkan supaya kita ini dipanggil atau dijemput ke arah syurga dan keampunan dengan seizinnya. Jadi jangan kita anggap remeh perkara ini. Perkara ini adalah sangat serius menurut ayat ini. Bahawa kalau kita mengizinkan anak-anak kita menikah dengan orang-orang musyrik atau yang belum beriman, ini mereka boleh membawa kita kepada ilan nar. Betapa pentingnya pelajaran ini. Allah Ta'ala menginginkan, Allah Ta'ala mahu kita dijemput ke arah jannah, ke arah maghfirah. Ini yang Allah Ta'ala inginkan. Lebih baik kita berkahwin dengan wanita-wanita atau lelaki-lelaki yang beriman dibandingkan kalau kita berkahwin dengan wanita-wanita atau lelaki-lelaki yang belum beriman. Kerana kesudahannya akan membawa kepada penyesalan, akan membawa kepada kerugian. Maka itu kita dinasihatkan di dalam ayat ini supaya jangan kita bernikah dengan mereka. Sekali lagi, ini sama juga pelajarannya berkaitan dengan peperangan. Dan kadang-kadang tentera Islam itu harus keluar atau mereka harus pergi ke menjaga sempadan-sempadan dan mengambil masa yang lama. Dalam tempoh itu mungkin saja mereka terjumpa dengan orang-orang wanita-wanita yang musyrik dan ada keinginan. Itu pun Allah Ta'ala tak izinkan. Kalau mahu, bawa mereka kepada Islam, bawa mereka beriman dahulu, baru boleh menikahi mereka. Selagi mereka tidak beriman, janganlah kamu menikahi mereka kerana ini akan membawa kamu kepada api, ilan nar. Jadi tentera-tentera Islam, tak kiralah siapa-siapa pun, tentera zaman dulu ke, tentera zaman sekarang ke, atau orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kalau mereka berada di satu tempat yang lama, meninggalkan anak isterinya, sekalipun mereka hendak bernikah, mereka perlu menikahi orang-orang yang beriman. Kalau mereka belum beriman, pastikan mereka beriman dulu, baru boleh kita nikahi mereka. Ini perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang berani mahu melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini? Jadi jangan kita berusaha atau cuba-cuba untuk melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini. Pelajaran ini sangat jelas, ayat ini mudah untuk kita fahami, dan dari segi penafsiran pun saya telah sampaikan. Betapa jelasnya di sini Allah Taala terangkan bahawa orang-orang beriman tidak dibenarkan untuk menikahi wanita-wanita musyrik. Sama juga wanita-wanita beriman tidak dibenarkan untuk berkahwin dengan lelaki-lelaki musyrik. Jadi ayat ini walaupun musyrik bukan yang bermakna kita boleh menikah orang-orang yang ahli kitab seperti orang Yahudi ke atau orang Kristian ke, kerana ada setengah ulama mengatakan mereka boleh berkahwin dengan ahli kitab. Boleh berkahwin hatta yumin, sehingga mereka itu beriman, baru boleh kita menikahi mereka. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkarun, dan Allah Taala menjelaskan tanda-tanda ini bagi manusia supaya mereka mendapat pelajaran. Jadi Allah Taala ingin sampaikan kepada kita bahawa kalau kita lihat pada keadaan dunia pada hari ini, orang-orang yang berkahwin dengan orang-orang musyrik ataupun berkahwin dengan orang-orang yang belum beriman, sama ada dia Yahudi ke, Hindu ke, Kristian ke, lihat apa akan jadi. Rumah tangga mereka akan tak tenteram. Nanti bila lahir anak-anak, mereka tak tahu nak bawa ke mana. Kalau kita tidak kuat, kalau isteri kita yang masih Hindu ke, masih Kristian ke, dia akan memastikan anak-anak itu mengikut jejak langkah mereka, membawa mereka ke gereja ke temple ke mana-mana. Jadi susah nanti kita untuk mendidik anak keturunan kita kekal di dalam Islam. Sebab tu dikatakan sini yubayyinu ayati, Allah Taala telah jelaskan, dan ini banyak contoh telah terjadi. Sama juga kalau perempuan itu beriman, suaminya belum beriman, sama juga nanti anak-anaknya mereka tidak mampu untuk mendidik.
Apatah lagi kalau suaminya membawa anak-anak itu pergi ke tempat lain selain daripada masjid-masjid kita atau jalsa-jalsa kita, bawa ke tempat-tempat lain daripada Islam, dan anak-anak ini kita akan terlepas. Dan banyak kejadian bahawa ada yang anak-anak ini yang menjadi ateis pun ada. Mereka tak mau, Islam pun tak mau, ke Kristian pun tak mau, apa nama mereka pilih menjadi tidak beragama pun ada. Jadi ini adalah kesudahan yang sangat buruk buat kita, buat anak keturunan kita. Maka pelajaran ini adalah sangat jelas, sangat penting. Allah Ta'ala tegaskan kepada orang-orang beriman supaya mereka harus menyelamatkan diri mereka dan anak keturunan mereka daripada api. Dan Allah Ta'ala mahu menjemput kita. Kalau kita mengikuti pelajaran ini, Allah Ta'ala akan menjemput kita ke arah syurga dan ke arah keampunan daripada Allah SWT. Dan selanjutnya Allah Ta'ala yang sebaik-baik dapat memberi taufik dan hidayah kepada kita semua. Cukup untuk kelas kita pada hari ini. Nanti kalau ada soalan silakan. Jazakumullah khairan jazak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.